Swikha Deepak Debbarma borok butharwi murders khaiwi kharjak Bangalore o wanted. Bono jesa jaga phano mankha kai Ompi Twidu o police station o call khaidi hinwi phone number rok rijak. Kubui kubui da dara Deepak Debbarma borok buthalwi Bangalore o khalai phaijak. Bubagrani mangpili soknai Chimlang Jamatia saboni kok bai bujak khna. Phaidi hinkhe chwngni video ni bisingtwi clear khe saiman lainai. Hinkhe chwng video phaising thani swkang tei kaisa record khwnagadi. Chini bubagrano tamo hinwi sakha. Biyani bubagra phaikha Pradyut le. Bo nini ani hai bukung bara de. Bo chini bongso hwnkhe to chwng to tribal Tiprasa hwnkhe chini to bukung bara. Chini identification je sinjakmani identify khaijakmani bo to bukung bara se. Bo to bukung bara wanjwi hai se. Bai khe nwng bono bubagra hwnkha. Boni busu si Maharaja Bir Bikram. Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo si raja. Kirit Bikram bo raja singhason ma asokya, Pradyut ma asokya, ma asokya. Gwnang bai khe bono bubagra hwnkha. Boni title Debbarma de na Jamatia de na Riyang de. Musuk bwswlwi rok. Sade. Boni title Jamatia de, Debbarma de, Riyang de, Tipra de, na Kaipeng de, Koloi de, Molsom de sade. Ha, sale. Borok Manikya party sible, bai khele bol, Pradyut Kishore Manikya Debbarma wng thangkha ba, mother chot. Ang chini Tripura ni Tiprasa rokno waso wa tangwi hinkhe nwng aswk se lekha pora gwnang sikotto borok hinkhe nwng bahai khe mother chot hinwi mankha. Hinkhe chwng bisi kok sana thangya, main topic o thanglaiya. Hinkhe naidi o jaga ex TPF ni borok rok. Borok buino bahai khe domki rw hinkhe Facebook account kwtal khuluknai, WhatsApp group khuluk lainai. Omo hai khe no Patal Koinani gunda rok buino domki rwo. Thik naidi, tabok dara Deepak Debbarma, hai khe ba Deepak Entertainment Channel ni owner, bo tamo hinwi domki rijak kha TPF ni borok bai. O takhuk Baithang Debbarma hinwi nijini sinimung riya, bumung bo fake wngnai, photo bo Abdul Kalam ni nai naidi. Bo aro tamni swi post khaikha Facebook page rogo. Bo aro swikha Deepak Debbarma borok butharwi murders khaiwi kharjak Bangalore o wanted. Bono jesa jaga phano mankha kai Ompi Twidu o police station o call khaidi hinwi phone number rok ri. Ao norok kaham khe nuk khana tei buji khana. Deepak Entertainment Channel ni owner borok buthalwi Bangalore o khalwi phaio hinwi. Omo totally fake se. Naidi, dara Deepak Debbarma simiya. Kok Tripura ni Sir Somit Debbarma song, tai Dongor TV ni Sir Jacob Debbarma rok tamo hinwi domijak. Norok nuk khana, bo silai bai ponto kogwi butharnani hinwi domki rijak. Sana thangkhe sai se paiya kwbangma. Omo hai khe fake account khulugwi buino domki rinai, WhatsApp group khulugwi buino domki rinai. Omo hai borok rok joto Patal Koinani gunda rok se. Hai khe ba ex TPF rokni borokni gunda rok se. Tangwi o kokno ma sa hinkhe naidi Patal Koina tamo hinwi bini gunda rokno WhatsApp group o tamo hinwi sakha. Tei kaisa number one. Pradyut khoma sanwi si jora tongkho. Age nwng Jamatia, wala Jamatia no kahonai cha tani butharmani Porikhi raja no, ai Porikhi ni netrite andolon khaijak kha. Nwng oini khebini bagwi ni boni pore nwng Jamatia no tangwi Jamatia no bongso khaikha. Bukliya nwng dongso raja sing sing sing. Tei jang je homo tongmani ha social media hai kwphai tabuk joto ho ho khe joto no khoro di. Buji kha. Khoro di, tei ta di. Norok khwnai mankha na Patal Koina tamo hinwi sakha bini gunda rokno. Jeswk mansak social media o phunuk di, jeswk mansak buino domki ridi. Omo hai kheno borok tabuk dara Deepak Debbarma no bo, hai khe ba Deepak Entertainment Channel ni owner no bo borok tabuk domki ri tongo. Omoni bagwi no obotwi borok bai chwng hojak tongma khe chanai, chwng omo hai petua neta rok bai hojak tongma khe chanai, omo hai borok rok buino phalnai jar se, dophano mwkhang songnai jar se. Ao norok kaham khe sai mankha na, soboni kaham soboni chaya. Paithago omono ani kok kwcharmung. Omo hai Facebook fake account rok bai ta thokokjak bai di. Ta wngwi hinkhe ulo khe nwng se phachainai. Tabuk kwbangma borokni mung twi khe account khulugwi baksa borok rang rok san chanai norok nuk khana waisa phuru Sir Prashant Kanti ni hai khe account khulugwi buino rang san chamani. A bagwino buino believe khaina swkang omo kubui tamo kaham khe cherwi naina nango. Tini bagwi aswk nung situng. Tongmung nwng kwtal wngwi tongkhe ani channel subscribe khlai tongdi. Tangwi hinkhe norok tongmung ang video kwtal dakhe nong oro notification sogwi nani bagwi. Tai nong bagwi ang jeswk mansak Kokborok explain video norokno phunukna bagwi chaitoknai. Oboni bagwi nong support nango, norok support khlai jabaidi. Jotono hambai.